Te don marli atum non abangke ne, hen mane hi mecho van hom do la he, chopo da, chopo de ho. Okay, don marli atum. An kangcho lo non abangke jo, la chena melo la chopo pulo, kopilo laso biscuit amen ke jo. Neli porhi helo la-ong de jo, la ano, 30 rupees laso biscuit he jo. Non chui. Punglan mo de ho, neli laso biscuit cholang ho de. Don marli atum laso biscuit lo chopo. Lake lang lo, lang pong lo, anke lake biscuit lo chopo. Laso biscuit hai ko de ho. Okay, don marli atum abangke chopo de jo. Ma daro lang si nimbo, oh, nimbo si yang chok lo. Oh, kosto soli pini jo. Lang si nimbo jo. Lapu cholo. Kai si. Chitim dok tula. Duk bi an normally, normally tum. Tang cholang yo ning samik. Arnam don chit mengkok na sa ho, ho, Arnam. Chit mengkok na sa Arnam ho, chit mengkok na chit meng, oh, oh. Ingthak tolo. Oh. Chocolate del don marli atum chonang choklo. Tumala chiti me, oh. Chiti mong, oh, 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 chiti mong, oh. To ho we dalo. Da. Chiti me ong da excess bo. La biscuit chodan de ho, la anpar la chetang nanglo te neli ko-ansi mane alphek akam keklem ke ostu mane kejoy ma mane ko-ansi tangka long long ma neli manthan de ho la cholang. Aphrang nelitum hem, nelitum bihek ako hedi. Nelitum bihek ako ke mane kedoreng mi-o laso rit sita hedi ho. Ladak ke, nelipo do ke mendu nangkimpilo anpar le langchor le dak, dak ke bonai hedi pangtui vingja langchor tang ke dang achungu me-o pilar he. Anpar ke lapulo kopai lam ante di non abangke, amat arti tengram o son non abangke. Jharu abangke klembomlo, non ta lapu pineng pusi sanglongpo, lapusi klembomlo he. Aningkan pi arjun sitame, nelipo chevoi ke pinang an ajak deng nama dedi, anpar ke, laso non abang adim abang chelang thu vanlo. Thu neng rom ta san san he. Tame adim angli mana maklang man pelang lasi pini abangke mane ko-ansi adang thebi ma pu nangpaklang ponlo ha. Jharu dang kethe e masap to ber. Voiphit sitame nangpaklang ponlo. Anke neli ta chevang ver jak ding oma hedi lapulo jo. Anpar le don marli atum jharu akam ke hedi sung pingan. Amek abang dopik dopik. Okay, don marli atum abang hedi, cho pa-oi pa-ai lo, chotang elo hisap lo jo. Palget non abangke, neli do ke non jo. Jharu jo si dolo jo. Dak ke mendu di me ho, amat kom re. Ho lapu abangke, sap o doi hoi ho, pu abangke. Anpar don marli atum lapulo. Jharu akam ke hedi, ke-iri. First ke kecheng ke, adim lang dampo, pan dampo, anpar ke, adim pan tang etem, me kai lapo, me kechoche adim do-an ke alhongpo, mate alhipo, iri pen hedi son, alhipo ke arek bui me tholpo, lapuson hedi, anpar le sung o, aphek akiti ta hedi, anpar ke achom hedi, lason achom jo, lason achom the ulo puthe hedi, ku pen, chingjol pen, lason hedi. Achom bhakpo, ahili khutpo, anpar le ipo, i pen non pu apor barikha apor nanglelo pute, non son bap khai apor pute, bap pan nangpo, anpar le bap pan lap ya laplo pulo tangte, December 15 kali 20 lo mate jharu ke kephi phi mate di mane nangkechonchon lo apor hedi. Anpale February 10, 15 mane te kesan me apor chelo. Anpal ke March an abang ke patang vek nangpo, March 15 kali 20 lo te latum ke athe kedo lo. Ala thekte jharu pu ahormu ke di kesan non ke chiklo jon angbong tang un nangji lalo jo. Keklem abang ke siksak pik an de kali, puvoiphit seta di kesan non abang siksak pik an ka, son hedi arong, son arjap soi mate di jo. Lason arong arjap soipo anpal ke lason pan si, pan lap chorlap si ako san nangji mate di. Ke lasi mane kosto ti klem he, laso apot san lap si hem chepon lap nanglang, anke dak si arnang bonai, si dak ta arnang bonai nangpon si lapu te nanglang. Anpar lapu don marli atum aningkan men pulotangte hedi, ke loss ta dopik, lason kaprek kosto ke avelo ma pan do kheti pen ke hedi, dukpik an jharu ke. Anta lata akecham ta ilin si 10 rupees, bi nani 15 rupees, bi bang ador do atum along ke dolo he. Tame nanglitum Karbi Anglong ke chojor cholang ahin bro, isi matha damlo pulotangte mane abar side akom o lapen anam ta jum o pijat hedi. Alphek isi lam pu damlo pulotangte chuneng kejor ta nelitum ke loss olang isi. Man nelitum det delo he angton athema nelitum lapu klem rapet man ke mane ki ko-ansi keduk ma mate ko-ansi kejoi ma chinilo mate di. Chini ajoine si lapulo. Hajira chepon nanglang, inver chesan e pu hedi, anpar ke ador alongsi pineng ta ave, pineng ke, pineng anta masapso dolo, pachuneng isi ke 28 rupees. Da non kesat tang abang li he, chu aphrang kesan abang he. Halaso dhu ke 28 rupees si matha tha don marli atum. Ko-ansi ali langlo. Laso ahut neli kelong hedi na chethan rak rin, ani than than pode. Jharu ke asapso adang do, pu anta do, lapen pu ta do. Anke ho dak elong adim ta dolang, hapu tovar nata, mo pen neli tovar chekak long nat hedi. Hapu ta neli do pu neli than mati. Hala pu nata dolang. Longni pangrum pet pen nelitum poisa long only 3800 vet. Anam si abjalo, don marli atum. Anke laso pen akaprek aputhot pineng lo jalo abang hedi ador 63 rupees angdeng an nanglonglo. Anpar ke ajharu abang laso pen neli ning ke-oilo, lam abang pan pedetlo neli halaso hedi. Pachuneng barikha non son pineng pan etlo jo, lapu nat ke tame lapu abang pan pelang he. Tame pineng abang pan laplo, mane anam ta kelongji ne kelongle ne lapulo jo. Pachuneng abang ke asapso do he, mane neli nube ta 40K ke abat he, 40 mane 50K ke abat lo khorcha kadokave pen hedi. La-an atangka longlo don marli atum. Lapulo sungvik akam keklem ke. La-an ta longle ma pu an doji ho keklem ke hedi, ko-an ne anam pi inglong. Mane laso ahormu ke ningkan sek pensi la batai isi vetlo. Kecholong alphek pu ahormu ke. Lasi mane isi lam bisar lam thek de hedi. Lata do ke do nangpo he, tame isi farmers do mati di ho, nani hidi asai aphan de hedi, inglong asai si thek aphrang nang don marli atum. Sorlo non, sopinso non, ta lake nelitum ahavar alam hedi, mane nelitum anat ke inglong mati di. Town atum abang, town atum abang kopi nang kereng ini chinidetlo. Tame nelitum abang ke la inglong aso chadi apo, kereng avar sai lahai chot don marli atum. Rit chopanhunpo, daksi sok chonongpo, nane birik, thengthe, thoithe, bonghom, lahen, phurui, kadokave ta dak kechor, ke-e, chosom chorchepo, nane alphek punon, nane nempo punon tame, ladak pen choro don marli atum. Nelitum lapen kereng adon tin ta lapu lepu det sitame chok. Rit ke-en-e atum do, elong longni atum do. Neli ta pineng apan do, nelitum ta sitame hedi, hala pan lap ajala pen mane meran pu, bang merok pusi pupu he, tame nelitum abang ke merok pu kali, meran pusi pupu hedi. La meran kedam apor ahut abang ke lapulo. Pan lap ajala pen hedi abisi pathi thujalo, mane ama mathi jerma hedi, son lapu ta hom. Me abang chedetlo, arve jang thuthu ma hedi, arve jang thu lon pale palong lo lap mati sop long, longle cheman laplo. Anpar ke phok bai ik mane palongle, alongle cheman laplo. Amat pineng abang rit avedetlo, anke lasi non abang neli dak nangchelang ronglo jo jharu ajosi. Non abang arve jang don marli atum neli hen uben ponlang, anpar ke pu hen uben asin bunglan bom de ho. Laso video kecheng pen kejut nanglang pi angpa jodun ik thuitha, non arve jang. Hem dam buang deng mar arve jang thepik, arve thepik an hama jo. Lo si chepate bin hop don marli atum. Pini siksak vekan neli dak kevang pen he. Jo. La lo si cholang ding jo, lo si chepate bin lo jo. La ko si padai rap la jamorong dolo. La ne kosto lo jo. Jo. Lo si chepate bin arve thiu ma. Jo, hem dam longle lang non, arve chonghong la. Arve ham et ja et te dampo pulo. Punan mo ne nichu kek laplo. Arve jang do jo. Jharu ke la, ne jo, la lamang me bikan lo. Ningsamji non lahai lo abang ke jo. Aphang dovet vat lo don marli atum. Oh, albe ingjang tut mat siksak lo. Jharu lo, jharu te jharu lo, lahai lo mengten thio lo. Cho puan lo, cho pun aran lo jo. Jharu sa ai delo lahai lo me jo. Lahai lo tovar li lapu, lahai lo mangkep nang si lut bom bom. Atum jo, albe ham herek non jo. Chepate binang re ladak si jo. Albe ham herek jo. Tongtong ham hela mon albe the suli jo, nahi dunang re lo. Bhari nampi lo don marli atum jo. Ingting sangsung lo. Nanglitum inlet nang hai ma, la-an nampi jo. Nampi te nampi dak ke jo. Pu malo non dak kedo ingting sangsung pen jo. Dak si sap dak ke klar chot lo ho. Oh, kangting hue jo don marli atum. Jo, lahai sang man ram dah jo. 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 Ta jo kita don marli atum jo. Lang nangkok lo. Oh. Tongtong hem lilo pini ke. Jo. Dalam hidran ta jo. Ingting klai adim ta jo. Jo. Ta neli ke pavelo, bang hai det lo jo. Aya, oh, ingsu ta sak chok tikung chok non abang ke. Hen up pian ba pulo jo. Hen up lahen lo jo. Ding ul non ke jo. Sok ke rapor mati di jo. Cho, ingjor lap lo. Okay, don marli atum, non ke finally dak nangle lo jo. Albe thedun ma hedi, hen up pian ma nanglitum aphan paklang mon pedelo. Hen up ba, lo jo. Asap ere ban jo. Hen up lahai jo. Jamrong adu ke riho do ho lahai jo, riho ke me. Jo lahai riho me lo jo. Hai along. Okay, don marli atum albe thepik mati di. Neli chu ta avepin lo jo. Emhang ta avepin lo jo. Sok ta avelo. Ingphat dopik, ingphat nangchek lo, chitim nangchek dik lo. Alam abang ke. Neli jharu bagan nanglitum aphan paklang pon longlo, pale details alam nanglitum aphan neli than ponlo. Anke next abang ke laso langsun hedi jo. Ho athak langsun do hala si nanglitum aphan paklang ponpo. Okay, don marli atum ante pini a-video abang ke mane pini a-vlogs abang ke la-an le pajut kok ang. Arni ta kom olon par neli ta hem chedam nangpo mati di. Lasi puthot next upload nang chetong thunang, kadokave ta. Lasi laso video nanglitum un-an ke nangcherap manjitun utuning thelor ke like, comment, subscribe lapen share le teneri dan don marli atum. Alam neli pini duk bigan kevang hedi. Lasi to ante choklo don marli atum, pini a-video abang la-an ington kok nang. See you in the next video. Bye bye everyone.